Omukoro ogu oihireho abakozi bataahi be na munonga ab'eitaagi erya Mbarara ogu guhikireho n'abeebembezi kuruga omuri Mbarara n'aheeru yaaho. One person who believed we are here and we are in transition turi nk'abari omu baasi turimu nitwakiira abandi abandi bashobora abandi bataaha and that's the nature of the work that we do mbwenu iwe Adela okatahira paasita egi 2008 2010 2023 washobora. She welcomed me into her home. Kandi nimureeberaho bingi munonga akatwara nka mutabani we. Barikugamba byahwayo kwonka mwayebwa akantu ka Adera karimu ebishaka. Adera Mbabazi bamusiimire ahabw'ebyo byona ebi akoreire Vision Group okumara emyaka 13. Adera ebye byona nibyegambira right away. I'll give you a small background. Adera niwe yabandize kuba human resource person wa Vision Group Mbarara. Nka Vision Group Ladies Mbarara Bureau tuza kugwisiibwa. Ogu abaire nakora puroguraamu zitari zimwe na zimwe omuri Nyamunyonyi, Shitama Nkutebeze akakoraho nka mukuru w'abakozi nari mwete HR, yaaba mukuru wa digito kandi ahi yaagyendera niwe yaaba naatebeekanisa n'okureebuuza puroguraamu zoona ezirikuza aha Radio West, kyete Program Controller. Praise God. And enjoy. Abeeshongozi nabo babe bariho okushemeza eizooba. Taritushwaza ogusha ogu n'omufaaza Hey, hello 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 mama Reeba mbwenu mama ebintu byayanga Konka muri nkahi? Vibe mugine nkahi? Abwa TV West ndi Ssenyomo Gideon aho omuri Mbarara. Batumwe muri nkahi?